Karbi ajutang keraikom kapangtangji aphan jutang along klam an thare sami nangkebar. Manja Dengrali aklam Longsong alama kangthur pen Seasonal Karbi Youth Festival Ruptalin Talon kapangcheng. Kardom, neli Karbi abirta thanbang, Sami Vilarbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Jutang le kevirlote khei ta kevirlo. Jutang jubat henlo Karbi akhei a-ibong lapen akarjonglo. Karbi ajutang jubat, pindeng sumpot, lunkan keraikom akemang pining pen ningkan 25 aphrang KCS pen Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje senglo. Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje plutple pin pen ningkan 25 arta plenglo. Karbi ajutang aphan kapareng, kapangtang lapen kabirti arpu ove kimi arideng alongsi do pu alam pen Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along risomar okorjang atum hem pen lunkan along klam an nangbarlo. Non apor Karbi Anglong along Karbi Riso Nimso Arong Aje angtong si sining longle pading danglang ason. Chethe bongmi dotik, Karbi jutang angdi along chingdiverji pu akemang pen Manja, Center, Dokmoka, Dengaon, Tekelangjun, Hidipi, Jengkha, Baithalangso, Duarbagori lapen Jirikindeng haihui adim along Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje dobomlo pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpali. Karbi Cultural Society, Diphu Manja Zone ahin pen kepatirpi pon ingdeng 25 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Ruptalin asengkan katalon pangcheng pon. 25 angdeng Ruptalin katalon along Sampri KCS Unit, Jinongkiri KCS Unit, Inglong Kehai KCS Unit lapen Taralangso KCS Unit pen danglok kadokave unit 12 an chetongdun. Arong Aje amei pangcheng ponpe aphrang sai angdeng ateng pen adap porphai 9 apor pen Diphu Manja KCS Zone ameiphu Mangsing Rongphar pen song alama ingthur pondet pen aphi kachikimo asai dengpon. Aphi thu Dengrali aklam pen Manja Chingri Club an rong ketong asai dengponthu. Labangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso pen Ruptalin along-e ingpu pondet pen aphi MP Biren Singh Engti arideng pen kachepate achatai ingpu ponsi Zonal Karbi Youth Festival Ruptalin asengkan Arong Aje pen katalon pangcheng pon. Camera person Stephen Teron pen Ratesh Rongphar, KAT News, Diphu. Hamren Rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along ta 25 angdeng Zonal Karbi Youth Festival alir alon pen kapangcheng pon abirta KAT News apherangke Hamren Rongsopi pen birta nangpali. Zonal Karbi Youth Festival Ruptalin asengkan KCS Hamren Zonal Committee atum pen patirpi ponsi Chiti niphai 27 arni pen Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along alir alon pen pangcheng pon tanglo. Kadokave unit 22 chetongsi chengpi chengso arki angtong pen Hamren Rongsopi along par-om thruplo. Aningkanvang pen pining nadihu Zonal Karbi Youth Festival araje prekjek lapen alir alon pensi katalon thek ponlong. KCS Hamren Zonal Committee ameiphu Sarthe Teron pensi KCS alama pangjar pondet pen aphi kachikimo asai pado ponthu. Aphi thu KCS Central Committee dun meiphu mate EM Rupsing Teron pen kachepate ahongjai ingpu pon. Pen pini ningkan 25 chok pen puthot laso Zonal Committee a President, Registration Committee kechuthlong abang ta neli kopai Arnam aphan neli kachoro alam thek lalo. Kevang puja abang ta ilitum laso keklem kedam kado-e aphansi itum kabor-i porap kali aphan itum kado-e nai tongdun, aklengdun kesarpo nelitum aphan, kangsai abangphu atum aphan. Lapen Hamren KCS Zonal Committee pen kepaklang pon Lokimo jutang achethe Jotson Teron pensi ingpu ponlo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon-ik sinang. SMV Motors. All types of Hero bikes and scooty as well as self-service, accessories and spare parts are available here. 3000 off on scooty and 1500 off on bike, only for govt employees. For any purpose, you can contact Kunal Kumar Gupta, 9678498550, Mana Das, 9085973443, Ranjit Singh, 9613731109, and also HDFC Finance available here. For finance, contact 9613731109. SMV Motors, Rongkhelan, opposite of DIG Bungalow, Karbi Anglong, Diphu, Manja Road, 782460. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Langpi Dehangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads. Dealer, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokajan Dimapur Road, NH 39, Karbi Anglong, Assam. For service, 7896169017. For sales, 7896169021. Email, ishanmotorska@gmail.com. Easy loan from Langpi Dehangi Rural Bank, banker to hills people of Assam. Financer, Langpi Dehangi Rural Bank offers two-wheeler loan, low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial: signature facial, signature galvanic facial, signature hour latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Subdivision angkang nongkachethang klong Deopani Durga Mondir along ta Durga Puja pangchenglo. Durga Puja arnam ahirjume kelongji aphan Deopani Durga Mondir athikup along rat jengtoi jengnilo pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. Deopani Durga Mandir, Bokajan Subdivision angkang anchot kali. Amen kachethang detpi bithe bitha ta laso mondir amen chethang-o. Deopani Durga Mandir aphan kejui kelang adim puta sorkar pen hokpon tanglo. Durga Puja ahut Durga arnampi aphan hirjume kelongji aphan puja kelang arni pen monit kedam kevang arat aphan pherangke a-camera pen birti pon. Ladak chethan ponme Deopani Durga Puja along bi vokak heihui kethok kejir asai ta klem. Chiti 27 arni kangsam apor, motorcycle ihum monit aphan kapatong ajok katevar abangphu lapen chethap rapet banghini ajirpo atum ta menang an areng ahu solo pusi birta longpon. Motorcycle ketong abangphu ta areng ahu menang an solo. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.